Russia na 2024 Faobada Pacific ta nuclear torpedo sing Panba Submarine sing Thamlagani report. Russia na 2024 gi angan bada makoy na samudra toroban ge infrastructure sagat pa loisin na ba thaurang tawre. Laibak asina Poseidon nuclear capable super torpedo sing pugadaba nuclear submarine sing thamnabagidamag Pacific Ocean da madu saga na ba thaurang tawri haina laingak na mapuoy ba news agency TASS na phongdokre. Masagi nuclear power submarine laijavani haiba strategic nuclear khulai gi anoba taiba do President Vladimir Putin na laukhokiba chahi mari gi matung January da Russia na Poseidon torpedo singi ahanba kangbu adu puthoki haina Reuters na haike. Poseidon gi maramda miyam da khanganduna thamlaba marik sumba kharasu report aduna makhata na phongkhe. Adubu mase torpedo amaga nuclear submarine amadagi thagat pa yaba drone amaga gi punsinaba manai. Torpedo sing adu Belgorod amasung Khabrobox nuclear submarine sing da sisinabagi puthok panay. Kamsat ka da special submarine ani thamnabagi damag coastal infrastructure facility sabagi thabak mathangi chahigi angan badang mapung phana loisina ba thaurang tawri haina masak tak taba defense likhul amage wapaladuna TASS na haike. Russia gi Pacific fleet ke ballistic nuclear missile submarine adu Russia ge far east Kapsakia Peninsula ki khanong poktorban da lay Western Pacific ta khongda ba hengat pagi matang da US China ungkhana ba wangkhalak pagi chairak ta Russia na makhoi gi nuclear base chawna phanganan na bagi dama khongthang lakholaki banai. Moscow na Beijing ga military alliance ama sembal aite adubo mahak amasung Chinese lusing ba Xi Jinping animag hauki ba chayol da unaki ba du da military gi hiram da yauna nakna ba marising wasak naki haina nong maising lumita Russia gi President Vladimir Putin na haike. Nakan namarom da Sea of Japan na Russia na mok target amada supersonic anti-ship missile kapkre. Ngahan laibak pokpa numita Russia gi Defense Ministry na phongdok pada laibak asigi Navy na Sea of Japan da mok target amada supersonic anti-ship missile sing kapkre haike. Sea of Japan gi ising lamadu da Pacific Fleet ke missile ship sing na mok enemy sea target amada Mosquito cruise missile sing kapkre haina ministry aduna makhoi ge telegram account da thokpa statement amada haike. Kilometer sa marom gi arapada laiba target aduda Mosquito cruise missile anina mai pangna chapsana thaki haina statement aduna makhata ke. Russia na India da thau yon ba 2022 da saruk kun hengat khre. Ukraine da thokliba lan matung Russia gi thau leiram ba Europe ki laibak sing na atai market sing na mai onsin khibaga India da Russia gi thau yon ba du hauki ba chahi da saruk kun dagi henna hengat khre haina Russia gi deputy prime minister aduna ngahan phongdok khre.